saab , palun , olge tasapäeval . nii kiiresti . ma tahan kohe selle . ma käisin siin eelmine nädal , me ei lähe homme veebruari . issi , vaata , vaata , issi , vaata . issi , vaata sinna . me käisime , jah . ma tean seda . aga millal me jälle lähme , issi ? me ei lähe . ma tahan seda momenti . või kas me nüüd oleme kohal või ? aga nüüd ? ma ei saa teiega tegeleda praegu , noh . kus me oleme ? Lähme emme juurde , noh . Lähme , noh . Lähme kohe , noh . tasa , ei ole hullu . emme ostis meile . ei . issi pööra ära . issi pööra . issi pööra . kus me , kas me oleme kohal ? kannatage . aga nüüd ? kohe saate , noh . kas me oleme enne juurde ka täna ? jaa . no mida me , oota , oota . sinna peale . siin on ilusad lilled , siin on muru , siin on päike . ei ole . no siin on emme . ei ole emme . Need jäävad jäljed sinna , ära kriibi seda ära . siin on tädi Maire . emme on palju suurem . mina , ma ei osta põlgavalt . siin on issi . issi on nii loll . ole hull . aga kus see emme on ? ei , issi , minu oma . emme , emme . ei ole . aga nüüd ? ei , aga nüüd ? palun olge tasa , ma ei saa niimoodi . palun . tasa olge . ma ei saa . aga nüüd ? ma ei saa , see liiklus on ka niimoodi , no ma ei , liiklus . aga Sven ei anna mulle motikut . kui me järgmine kord tuleme , siis helist küll kaasa ei võta . ei , Sven ei võta . ei , ausa . tahan siia minna . teeme võidu . teeme võidu . aga mul on parem auto , sul on veoauto , see ei lähe üldse nii kiiresti . Läheb , ta on suurem . aga teeme , au ei ole , praegu ei ole aus ju . seal , siin niimoodi . aga sa oled ju kiirem , siis on aus . kommi , kommi , kommi , kommi , kommi . ei saa . ma ei tea , ma ütlen , et see on mingi keskmine .
väljavõtte teie poja. Keir on ju poisi nimi. Ühesõnaga, tema, meil on koolis väga palju, mina ei pea kõiki teadma, eks ole. On siis väljavõtte tema viimase 3 kuu õppe edukusest ja siin on ka käitumis numbrid välja toodud. Tuleb märkida ära, et need on mitte rahuldavad. Hinded on mitte rahuldavad. Millest me räägime? Et kas te nüüd oskaksite mingit hinnangut anda siis, et miks see siis niimoodi on püsinud juba 3 kuud? Mida? Ja ma saan aru, et klassijuhataja võttis teiega juba ühendust. Kas see ei olnud nii eelmine nädal? Aga kas te olete proovinud oma pojale selgeks teha? Te ei ole täiesti... Kes see klassi jaata? Kuidas polnud? On üks. Ma nägin teda. Teie poja klassi jaata Mai Tolmats. Ja tema helistas teile juba eelmine nädal. Ja see oli juba korduv kõne. Tähendab, teie last ähvardab koolist välja viskamine. Teeme nii, et teeb sisse. Siis peab midagi muutuma. Tähendab, ma ei saa vaadata 3. kuud järjest. Olge maastas, siin ei anna isegi mõnes aines 2 välja. Siin on ainult üks ühtede rida. Pange nüüd kokku piita. Te üritate muga siin terav meelitseda, kas pole? Mul oleks teile ka nüüd konkreetselt, see on juba nagu teie kohta. Mis siin kirjas on? Tähendab, teie, ma kordan uuesti see, teie poja õppe edukus on alla igasugust arvestust.
see on püsinud juba kuid. Juba kuid on püsinud see, et teie poja õppe edukus on absoluut... Alle igasugust arvestust. Mis arvestus? Tähendab, need asjad kõiki sõltu ka minust, eks ole? Haridusminister on oma määruses sätestanud need korrad, eks ole? Vähemalt 45% peab... No ütleme... No toome teile lihtsa näite, eks ole? Ütleme, kui meil on üks töö, kus on 100 küsimust, siis vähemalt 45 peab korrektselt, no ütleme õigesti. Teie lapsepool on tehtud erandeid, võib ka väikeste möönnust, võib lihtsalt vastake ära nendele küsimustele, eks ole? Ja teie, see jõud käib ka teie kohta, palun kuulake ka teie. Kas ta ei ole vastanud nendele küsimustele? Teate, teatud juhtudel ta ei ole suutnud tööle oma nimegi panna. Nii. Ja nüüd siis, tähendab, konkreetselt tooksin siin, meil on e-riik, eks ole? Olete, kas teie kooli olete küll astunud? Jah. Oma? Jah. Absoluutselt. Ma usun ka, et täna on ikkagi arvutud, et on ikkagi kõigis majapidamisest. Teil on juurdepist, kas või töö juures? Ei ole ju oluline. No, ma ei hakka urgitsema siin. Aga tähendab, ma näen siit, et on puudutud 61 190 tundi teisel pool aastal. Jah, tähendab, ei, puhtalt minu viga praegu. Jah, siin tõesti. Meil ei ole teisel pool aastal olnud kütsi nii palju tundi. Ei, jah. Ja tähendab, kui me nüüd vaatame, ikkagi leiame siit selle keiri ja... kasas, aga tähendab, ikkagi on puudutud... Prille, jah. Üks prille ei ole. Oot, kuidas palun? Ma olen prillikandja inimene, eks ole? Ma unusin täna tõesti prillid trolli. Ma olen pedagoog, mul ei ole raha, et käia autoga, eks ole? Palun ärge riie, mitte jah. Sa siin näinud üle igasuguse piirde. Ei. Ma saan aru, te olete rahulik. Mikiir on ka rahulik. Ma saan välja tuua need numbrid konkreetselt. Mikiir on ka rahulik. Jah, tõesti, jah. Paneme ära. Kas te saite aru praegu välja toodud numbritest, eks ole? Kohal. Ja mina, ma selgelt teian, et see on ka üks põhjuseid, mis on põhjustanud. Tähem, mis see nüüd oli siis? Kas te... Sitten, oi, mukaan. Joo.